Дзауы районы Тлийы хъӕумӕ Мӕргъиты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хъӕуы цы дзуар ис, уырдӕм фӕндаджы арӕзтадмӕ. Хъӕу раджы федзӕрӕг ӕмӕ йӕм рӕстмӕ фӕндаг дӕр нал уыд. Ацы бынӕттӕ схъӕдысты ӕмӕ йӕм ныр 4 километры айгӕрстой фӕндаг. Чи фехъуыста дунеон ходтӕ, куыд сӕ бруфта, кӕмӕн куыд бруфта хус кӕнӕ, фӕлӕ бун кӕнӕ кусӕм. Кӕй загъта, тихӕ гуп кӕныс, ӕмӕ мола бюромӕ. Зӕронд фӕндаг кӕсимӕ, мола бюро, о, фӕтӕндӕр, о. Бинетна бирӕ бирӕ хорз у. Хизот фӕкӕсид ноджы хуыздӕр. Фӕндаг арӕзт цӕуы зынвадат рӕтты, фӕлӕ йӕ арӕзтадыл кусы хъомысджын техникӕ ӕмӕ сын ӕрвылбон дӕр бантысы цалдӕр сӕдӕ метры фӕндаг саразын. Тлийы хъӕумӕ фӕндаг нарӕг кӕй уыд, уый тыххӕй хъӕумӕ машинӕ нӕ хӕццӕ кодта. Ныр аразджытӕ архайынц, цӕмӕй фӕндаг фӕфӕтӕндӕр ӕмӕ уый тыххӕй та фыццаг рады дӕр хъуамӕ къӕдзӕхтӕн сӕ ихӕй ӕрцӕуа пырх. Мыггаджы минӕвӕрттӕн кӕцытӕ сӕхимӕ райстой ацы ахсджиаг хӕс, ӕххуыс кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рӕмудзӕн ӕрмӕджыты хайады специалисттӕ. Уыдоны ххуысӕй къӕдзӕхты бын ӕвӕрд ӕрцӕуынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй къӕдзӕх пырх ӕрцӕуы. Уый фӕстӕ техникӕ асыгъдӕг кӕн ӕмӕ афтӕмӕй фӕндаг фӕтӕн цӕуы. Хицауадӕй нӕм ӕрбацыди писмо нӕ министрмӕ, цӕмӕй ацы лӕппутӕм фӕкӕса. Мӕнӕ тынджы сложный участоктӕй, кӕсыг участоктӕ сты, сӕ пъародау тынг хъӕбӕр. Мӕ сӕмӕ сын сӕ спырх кӕнӕм. Къӕдзӕхы холӕм, сындӕг-сындӕггай холӕм уже мӕ мӕнӕ уже вохсыстам иу километрмӕ мӕнӕ 200 метр хъӕуы хъӕумӕ, цӕмӕй схизӕм уже. Мӕ цынофтӕ ӕххуыс кӕнӕм уже иу къуырийӕ фылдӕр омыстӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы, ацы хъӕмӕ экскурситы чи цӕуы, уыдон цӕмӕй рӕстӕгмӕ ма цӕуой ардӕм, ӕмпырхгӕнӕн арӕзтадон куыстытӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Сӕм ардӕм ардӕм ма мӕджы досойы тыххӕй быния бакодтам плакаттӕ. Фыстытӕ сӕмӕй адӕмӕй зоной, быния куыстӕй сӕвӕтчы сӕвы зивной работатӕ. Кусамерын уый тыххӕй мӕ джарамӕ дӕр баййӕфтон кӕйдӕрты. Мӕ сӕ шалынмӕ ссардтон, ӕмӕ куыст нӕ ссыд уый тыххӕй мӕ лӕвӕдыстӕм шалынмӕ рахызтысты ӕмӕ хъӕдӕй Нӕма иу дыууӕ къуыримӕ босӕн нӕ уыджын, уый тыххӕй мӕ осы комы мидӕг кӕнӕм кусгӕ ӕмӕ куы кусын байдайӕм, ӕвзӕр хабар ма сырсайы тыххӕй сӕ фӕдзӕхсӕм адӕмы дӕр, зау адӕмы дӕр бафӕдзӕхстой. Фӕндагыл куыст цӕуы ӕрвылбон дӕр ӕмӕ кӕд капиталонӕй арӕзт не рцӕудзӕн, уӕддӕр бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн ацы табуйаг бынатмӕ ссӕуын чи сфӕнд кӕна, уыдон уавӕр. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.